Berikutnya adalah yang menyangkut dengan bagaimana hukum mengeluarkan kafarah salat, puasa, jika hukumnya dibolehkan, bagaimana kifayat pelaksanaan yang benar. Nyoe kon bicara karena memang nyan kifayat meunan kafarah nyan ekonomi Teungku. Tetapi bék jeuet keu karu lam kawan. Nah, pakri cit ka pakat boh, jeuet boh ngon han. Óh ka jeuet boh ngon han, soe nyang peugah jeuet boh. Antée ka lheueh peugah soe nyang peugah jeuet boh, alheuh nyan antée taboh. Antée taboh jeuet tadong bak ureuëng nyang hana peugah jeuet, atawa meusti tadong ateueh ureuëng nyang peugah jeuet, Teungku. Tentu deungon sendiri jih, meunyoe bak Teungku A han jeuet boh, antée taneuk boh keupeue jadong teuh gobnyan, gobnyan cit ka han jeuet meuboh pih. Meunyoe ateueh ureuëng jeuet boh, antée tadong teuh gobnyan. Nyang leubeh menjelaskan teuk, bak Syafi'i jeuet boh, jeuet boh, padit boh watée seumayang bak Syafi'i, limong sidroe simalam, takali limong. Kemudian bak Syafi'i han jeuet boh, nyang jeuet boh adalah bak Hanafi umpama. Tatanyong sidroe simalam padit boh seumayang wajéb bak Hanafi. Laén bak seumayang nyoe, geupeuwajéb saboh teuk deungon nyan, yaitu kadang-kadang kon seumayang limong na saboh teuk nyang geuanggab wajéb. Teuntée payah takali nam dan demikian. Ini mungkin penjelasan supaya nyak leubeh lom jaga. Mudah-mudahan penjelasan nyoe neubi lé Walid di Masjid Raya ataupun Walid Nu. Pada Walid memberi penjelasannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, insya Allah, ka trok geutanyoe bak poin terakhir, ya, yaitu tentang fidyah sembahyang dan kafarah puasa. Nyoe memang kifarah sembahyang dan fidyah puasa nyoe selalu jeuet tanda tanya dalam masyarakat. Ya. Nyang peureulée penting, nyang peureulée tanyoe taneuselidiki, peue dasar hukum daripada puasa nyang tinggai hana ka taqadha sampai ka meuninggai, dan meunan cit peue dasar hukum seumbahyang nyang hana taqadha sampai tatinggai. Dukheun mantong ibarat kitab. Tambihun, beujaga tabacut. Man mata, siapa yang meninggal, alaihi salatu fardin, seumayang peureulée that-that itinggai. Gobnyan ka meuninggal. Kiban keuputusan daripada kitab Fathul Mu'in, lam tuqda wa lam tufda anhu. Tidak diqadakan dan tidak difidyahkan daripadanya. Peue makna hana tufda dan hana tuqda? Meunurot bak ulôn tuan, watée takomunikasi deungon kitab I'anah, fala qada'a wala fidyata. Hana qada, hana fidyah. Apa yang dinafikan? Menurut penghamatan ulôn tuan, hana masyru', tidak diperintahkan untuk qada dan tidak masyru' diperintahkan untuk fidyah. Karena masalah sembahyang dan fidyah, masalah sembahyang dan puasa, geutanyoe ka geulheueh geuyue basa udeb. Ka maté, ka abéh masalah. Wa fi qaulin, saboh kaul, sama seperti saboh jamaah mujtahidin, anha tuqda anhu, diqadakan daripadanya. Mengapa? Karena ada hadis Bukhari dan lainnya. Geuqadha. Nyan, meunyoe seumbahyang geutanyoe na tinggai, nyan geuyue qadha. Kemudian ikhtarahu jam'un min a'immatiha, ka geuikhtar, ka geucok, ka geuamal dan ka geupiléh. Ya, ka geuanggap baik pendapat itu oleh satu jamaah daripada imam-imam kita. A'immah-a'immah geutanyoe, imam-imam kita, nyoe merupakan saboh pendapat nyang mukhtar. Wa fa'ala bi Subki, di Subki pih ka pernah geupeuduek, ka pernah geukeurjakan daripada sebahagian karabat-karabat gobnyan. Na karabat gobnyan nyang ka meuninggai, geulaksanakan lé Subki ata nyan. Oleh nyan geunakal lé Ibnu Burhan daripada pendapat kadim, nyan baru na kewajiban lazim kepada wali meunyoe na tinggai harta. Nyoe diseumayang saban lagée dipuasa. Apabila ureuëng maté nyoe na geutinggai teurkah, nyoe yusalla alaih kasaumi, disembahyangkan atasnya sama lagée puasa. Maka peue maté teurkah hai ka engkoh puasa, engkoh seumayang. Bék sabe seumayang mantong hana meurumpok mita raseuki, geucok bata teurkah. Wa fi wajhin alaihi katsirun min ashabina annahu yut'am an kulli salatin mud. Daripada satu wajah dari kebanyakan dari para sahabat kita Imam Syafi'i, geubri makan, geubri makanan dari tiap-tiap satu seumayang saboh mot. Meunoe mantong saboh wajah daripada katsirun na jalan. Kiban tabi mantong makanan daripada tiep-tiep saboh seumayang tinggai saboh mot. Saboh mot adalah ukuran 6 on. 6 on ukuran untuk saboh seumayang nyang tinggai. Geukheun lé Muhibbut Tibri, yusalla lil maiti, yasilu lil maiti kulla ibadah, sampai kepada mayit tiep ibadah yang dikerjakan, apakah pekerjaan wajib atau ibadah yang sunat. Terus, dan mazhab Ahlussunnah dan dalam Syarah Mukhtar bagi muallif, mazhab Ahlussunnah bagi setiap manusia sampai pahala amalan orang yang lain kepadanya. Ka. Bunoe apabila meunyoe tinggai seumayang dan tinggai puasa geupeugah oleh Ia ban Teungku Fathul Muin, lam tuqda wa lam tuhda. Takalon dalam mazhab Imam Hanifah radhiyallahu an, tufda anhu, geuboh fidyah apabila na diwasiet. Nyan mazhab Hanafi. Wala tuqda, tidak boleh dikadakan. Taboh fidyah, taboh makanan, bék takada. Wa nassa ibarat tudur ma'al asal, lau mata wa alaihi salawatun faitah. Nyoe mungkin dalam mazhab Hanafi, jikalau ada atasnya sembahyang nyang luput, wa ausa bil kifarah, na pernah iwasiet iboh kifarah, diberikan bagi tiap-tiap satu sembahyang siteungoh sa. Nyan, saboh siteungoh sa. Meunyoe saboh sa adalah 4 mot. Meunyoe saban sini 10 sa adalah 2 mot, 12 on. Saban lagée zakat fitrah menurut mazhab Hanafi. Demikianlah hukum witir dan sembahyang dan puasa. Dan yang diberikan tadi min sulusi malihi, daripada sepertiga hartanya. Walau lam yatruk, teukeudi hana itinggai harta. Harta hana itinggai, ijia si meutuwah nyan ka maté. Nyoe dilakée mutang, dimutang lé waréh siteungoh sa bagob supaya ipeuglah syedara nyang ka maté. Kiban cara icok siteungoh sa? Icok siteungoh sa iyue keupada fakir, fakir ijok lom keu waréh, waréh digeusé lom keu fakir, fakir geusé lom keu waréh, sehingga abéh seumayang dikada. Isinan phon waréh tulak meunulak bak beuya kafarah. Maka oleh karena demikian, menurut pengamatan daripada ulôn tuan, apabila teukeudi miseue meunyoe nyang ka pasti deungon seucara nas adalah kifarah daripada puasa. Nyan han jeuet tawar-meunawar lé meunyoe masalah kafarah puasa. Tapi masalah kafarah seumbahyang, nyoe kheueh lagée nyoe peundapat para ulama. Jadi, walaupun demikian keudeh, supaya ditanyoe, karena seumbahyang nyoe merupakan utang daripada Allah, utang manyét daripada Allah, nyoe thang dan di mana saja ka terkebiasa ureuëng apabila ka meuninggal, na tinggai seumbahyang, nyoe geuboh kafarah seumbahyang. Tapi kafarah seumbahyang nyang geuboh, biasa jih, meunyoe dasar daripada ulôn tuan peugah tanyoe, tabaca kitab Hanafi, mazhab Hanafi siteungoh sa. Siteungoh sa biasalah tum 2 mot 12 on dalam saboh seumbahyang. Ya. Dan apabila nyan tageuyue boh nyoe, meunyoe ban teukeudi miseue na harta, meunyoe hana harta, hana tinggai sapeue, lé waréh nyang mutang bagob. Supaya mayat peuglah nyang peukheun ureuëng ban ureuëng nyang ka maté nyan. Teuma kiban cara siteungoh sa nyang peuglah nyang itulak-tulak. Jadi, nyang masalah fidyah seumbahyang inoe, bék tabicarakan masalah tulak. Tulak teknis untuk tapeuglah ureuëng ka maté deungon breueh nyang di. Nyang peureulée meusti tateupeue ibu-ibu dan bapak sekalian tentang diri fidyah sembahyang bagaimana. Ha. Meunyoe masalah fidyah puasa, nyoe ka final lagi, hana tawar-menawar karena nyan buet ka wajib. Tapi meunyoe fidyah sembahyang, nyan lagée bunoe. Na geukiaskan kepada sembahyang, kepada puasa, na mazhab mana lagée mazhab Hanafi, ci geupeugah. Na dikeubah harta, na diwasiet, silakan. Dan hanjeuet taqadha meusti tabu. Na meunan cit, ban peukheun, na dikeubah harta dan diwasiet, nyan sideungoe sak tabu. Oh, teugeuri miseuk nyang taboh nyoe teutap dari sepertiga harta apabila hana meusaboh piôh bagée. Nyoe na jalan lé waréh untuk dipeuglah ureuëng ka meuninggal, nyoe kheueh ca kheueh mita siteungoh sak bak ureuëng kaya, jok keupada fakir miskin, fakir miskin offer keu waréh, waréh offer keu fakir miskin, offer, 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 sehingga habéh dua, apa kheun, lhée ban 5 kali 3, 5 kali 33, berarti padub 150 goe tulak, ka glah sibuleuen puasa, ka glah sibuleuen seumayang. Oh, tapi ukuran siteungoh sak. Tapi nyang teurlaku inoe dalam gampông kon lagée nyan, Teungku. Ya, lôn kalon beda, beda teumpat, beda peunerimaan jih. Ladôm jika geupeuduek breueh, breueh saboh tumpôk sapo, saboh sak sapo geutulak lé, soe yue lé keu soe geutulak hana muphom pih lôn. Ha. Lé soe yue soe geutulak kiban cara preh muktamad nyan hana muphom. Teuma kamoe nyang biasa ureuëng dayah leubeh-leubeh lôn nyang le teurimong fidyah seumayang, meunoe lôn peugah. Hai lôn, lôn peugah mantong, nyoe teugi salah geupeugah lé Abu untuk nyang leubeh beutôi, nyang beutôi. Apabila meunyoe waréh na diwasiatkan, apabila waréh mau ini tabarok, apabila waréh dikeubahkan harta, nah, nyan iba ju bak teungku. Nyan, idub na iba dalam saban-saban sibuleuen 75 aré. Dalam 75 aré nyang untuk sibuleuen. Meunyoe 2 buleuen 150. 150 aré nyoe, nyoe kheueh nyang akan dibri keupada fakir miskin. Di fakir miskin dibilang keupada teungku, atau dibilang keupada ureuëng laén nyang wakilah daripada waréh. Maka wakilah waréh dijok lom keupada fakir miskin. Timbullah tulak meunulak lagée nyoe cit. Teuma meunyoe tulak meunulak nyang teupeuraga dalam kitab adalah siteungoh sak sagai tulak. Tapi meunyoe tulak meunulak nyang biasa kamoe laku, kon siteungoh sak, jan-jan troh 25 boh sak, supaya mabagah habéh. Jadi, oleh karena demikian, nyang peureulée lôn tuan ingatkan, bék na lam ulée ureuëng kafarah tulak meunulak kon. Bahkan baroesa na meuninggai ureuëng. Kamoe dari Masjid Raya Batée meuninggai Toke Puspa, Usman Puspa di Medan. Ha, maka kamoe teurimong fidyah seumayang dan puasa nyan saboh moto. Karena fitwa Abu Tana, fitwa Abu Keumala, nyoe toke saman meuninggai bék ka tulak-tulak nyan. Ka jok ju saboh moto padub limong, 25 ton fidyah, geukira mandum koko tulak ureuëng. Nyan nyang geutat paih. Tapi meunyoe jak jok dua boh, dua boh ban peukheun, ban breueh, dua ban dua, limong boh sak tatulak meunoe, tatulak meudeh, nyan sang siteungoh meu'en-meu'en. Maka oleh karena demikian, ibu-ibu dan bapak sekalian, dijeuet kifarah nyoe bék siteungoh meu'en-meu'en. Jok ju keudeh bina. Ilôn meuninggai mi lôn baroesa, 3 buleuen kon that lôn jok, karena harta pih na keubah. Nyoe kon harta hana peubloe. Yue tulak bak kamoe, hai jeuet cit biana. Maka oleh karena demikian, nyoe tulak mulak nyoe teungku teknis teungku. Nyang bék teubayang nyang jeuet dipeubid'ah lé ureuëng bid'ah karena dianggap fidyah seumayang tulak mulak kon. Nyan tulak mulak cara kamoe peuglah ureuëng nyang gasien, tapi ureuëng kaya ka payah peuglah. Deungon cara yue tabarok nyoe pat na hai teungku ban peukheun fidyah seumayang kadar 2 buleuen, meunyoe bak kamoe 150 aré, laén kutulông tabarok. Kaget. Adi tabarok diyue meuseudeukah keupada ureuëng laén, yue peuglah ahli waréh. Nyan biasa. Maka oleh karena demikian, untuk seukeca ban peukheun keulengkapan jih nyoe na bak Abu laén treuk, bak ulôn tuan lagée nyan. Jadi, kiban huköm fidyah puasa, nyoe fidyah puasa tidak ada tawar-menawar, tawar. Tetap wajib kita kerjakan. Tetap wajib kita peuteubiet. Nyoe fidyah puasa. Tapi meunyoe fidyah seumayang, ha, nyoe untuk keu ihtiyat jih. Cobalah talaksanakan. Kadang-kadang teukeudi miseue biet wajéb ka glah. Meunyoe hana wajéb ka jeuet keu seudeukah. Dan deungon apuah, deungon Derma geutanyoe tabi keu fakir miskin, Allah neupeuringan dosa daripada meunan. Nyang paleng peunteng keu nyan, Teungku. Fidyah kafarah, kafarah sumpah. Inoe bék taperdebatkan masalah kifarah sembahyang, Teungku. Nyan masalah khilafiah, tapi masalah kafarah sumpah hana khilafiah. Leubeh-leubeh geutanyoe na padub-padub goe ka meusumpah dum. Batée-batée hana pike kifarah sumpah. Lé that-that sumpah, Teungku. Lé that-that. Nyan bak ureuëng leubeh-leubeh ureuëng peujuangan, lé geumeusumpah dum. Ilôn lôn peugah bak droeneuh ureuëng peujuangan na padub peugah, Pak. Ya, demi Allah, musoh Teungku jih, musoh lôn, demi Allah, deh padub goe ka demi Allah. Nyan hana khilaf, Teungku. Nyan keuh ban peukheun kafarah sumpah hana khilaf. Tapi ureuëng kadang-kadang hana muphom. Hana muphom teuntang wajéb kafarah sumpah. Bék ilée tapeurae ilée hareuta, kafarah sumpah lé meusti kita bayar. Meunyoe kafarah sumbayang kadang-kadang khilafiah. Meunan cit kafarah dari fidyah daripada puasa. Maka oleh karena nyan, sekedar penjelasan ulôn tuan, kesimpulan jih, untuk kafarah pih ban peukheun sembahyang, nyoe adalah khilafiah pendapat para ulama. Adapun kafarah puasa, ittifaq dia wajib. Meunan kafarah sumpah, ittifaq wajib, karena adalah, na kafarah sumpah, apabila teukeunong sumpah wajib tabayeue. Hana tabayeue watée udeb, dibayeue lé waréh watée maté. Supaya geutanyoe bék meukumat deungon Allah Taala. Cara jih, bina hamanan hat, korbankan harta jok. Teuma untuk tapeuglah ureuëng nyan, nyoe kheueh geutulak-tulak lagée pernah geulakukan dan lagée tuan baca bunoe. Nyan tulak-tulak adalah teknis pelaksanaan untuk meringankan ureuëng sahibul musibah, meringankan ureuëng nyang punya musibah. Nyang hana tulak-tulak, nyoe nyang leubeh göt. Nyang keujeuet dak ilôn maté lôn peusan, hai aneuk meutuwah. Bék sagai ka tulak fidyah seumayang lôn. Ipat tanoh ka bloe sendeh ka boh fidyah seumayang. Ka boh fidyah puasa. Ka boh fidyah sumpah. Bék inoe. Di wasiet na lé mak. Meuh 15 mayam. Tapi tu barang nyan leumo iloe keu ya tulak, tulak ka teungku. Nai kamoe teungku, ha tulak. Mana? Ya tulak aja. Ya, nai. Maka oleh karena demikian, nyoe pun selaku penjelasan, selaku penjelasan singkat. Kalau perlu, kalau perlu ceramah, ya silakan. Kalau tidak perlu, ya silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.